pasen, por favor, aksarkam jach'a tiyunaka, tiyanaka, waliki purt'aniwayaptaxa taypi wakichäwi tuqirpacha, jilata Franz, aksarkam jawillt'atätawa, walik purt'aniwayaptaxa. Kamisaki jilata Franz, ñañakipanaya. Kullaka. Ukhamaw kullaka Inés, ukhamaraki taqpacha televisión uñtasirinakarus arunt'añäni, niya walik qaritapuni jumax uñjasxarakta, janiw ni walja pachas tuquntawayktat, ukhamaw domingo uruxa. Amuyista. Domingo urux ukhamaw kusist'añäni, kullaka Inés, uka layku jichhax purt'anipxarakta, jichha sañäni jach'a mallkunakasampi, autoridadnakasampi, kullaka, ukhamanak jupanakampi. Entonces, hermano jach'a Oscar Vargas, khaysa Macoas tuqita, ukhamaraki hermano José Mamani Flores, khaysa Macojma tuqita, tayka mallkunakapampi, jach'a tayka mallkunakapampi, ukhamaraki hermanos concejales, jupanakax purt'anipxarakiwa jawillt'añataki. Waliki, jallallakipanaya, vamos a hablar con nuestras autoridades originarias porque se preparan para este fin de semana. El 1 de octubre es el gran encuentro de los qina qinas, compadres. La autoridad, las autoridades en este caso. Jallalla, compadre. Jallalla, kullaka Inés, anchhit urasana, nayraqat yuspagart'añ munsma, akham katuqt'apxista, entonces anchhit urasana arunt'añ munaraktu, aka Qullasuyu marka, ukhamaraki aka Chuquiago marka, La Paz tuqirusa, y sawañ muntu aka domingo 1 de octubre, ukhaw nanakax aka qina qina, la danza autóctona de las naciones y pueblos indígenas originarios, ukanak uñacht'apxaxa, ¿no? Nanakamp chikaw jakaski, autoridadanakaw irpxarusipkarakta, entonces uküruw qamart'atani, aka Gobierno Autónomo Municipal de Jesús de Machaca, ukhanwa akax nayraqatar sarant'askañäni, en coordinación con las autoridades originarias, gobierno municipal, también invitados nacionales, departamentales, ukanakampiw qamart'ataskani, ¿no? Entonces, ukhamawa qamart'atani, akankaskiwa jach'a mallku de Macojma, ukhamarak nan sutixasti Oscar Vargas Guarachi, jach'a mallku de marka Macoas, entonces ukhan qamart'ataskani, mä lugaran qamart'ataniwa en propio municipio Jesús de Machaca, mayaraki en Santo Domingo de Machaca, ¿no? Ukhamaw qamart'ataskani, entonces uk ch'aspawa sapa maynis arst'awapxaraki kullaka, yuspagarapini. Jallalla, jallalla, jach'a mallku José Mamani, walik purt'aniwaytaxa, jallallakipanaya. Jallallakipan, hermana Inés, nayraqat lugara siempre yuspagart'añ munsmawa, Canal 4, akham katuqt'apxista, nanaka autoridades originarias jupanakaru, entonces, chiqpachasin sarunt'asiñäni, Diosasti mä suma uru churispan jilanak kullakanaka. Ukhamakipana, chiqpachasinsa purt'anipxtwa kunatixa aka jach'a phunchhäwi nanakana como autoridades originarias del municipio Jesús de Machaca, nanakaxa pä jiljamawa qamasipta municipio Jesús de Machacanxa, tanto marka Macoas, ukhamaraki marka Macojma, ¿no? Como municipio apxarusipkarakta, entonces uka taypinwa utjani akham jach'a phunchhäwi, ¿no? Suyatawa aka markachirinakasata, ukhamaraki chiq visitantenakasa purt'anipxiwa, nacionales, ukhamarak departamentales, khaysa anqa markanakats jilanakax qamasir sarawayapxi, jupanakas purt'anipxani, ¿no? Entonces, jupanakarusa anchhit urasana jawillt'awayañ muntu, ¿no? Jawilla, jawilla, jutapxpana municipio Jesús de Machaca, uksaru k'uchit'asiri sasina, ¿no? Entonces, nayan sutixa José Mamani Flores, jach'a mallku de marka Macojma, ¿no? Entonces, como sarant'ataskaraki walja autoridades, ¿no? Jiliris mallkus, como más de 25 jiliris mallku ukhawa irxaruski, todo municipio Jesús de Machacana, walja comunidades, como municipio taypin enteruna irnaqt'asipkarakta, ¿no? Entonces, sarant'ataski, entonces, anchhit urasana sawañ munaraktwa, hermana, comadre Inés, naya jawillt'awayañ munsmawa, anchhit ruwt'awayañ munsma, kunatixa mä transmisión en vivo directo, 1 de octubre, purt'anipxitasma, visit'apxitasma khaysa capital de la sexta sección municipal Jesús de Machaca, ¿no? Entonces, ukanwa uñacht'ayapxani sapaqata ayllu, entonces, como nanakan saräwinaka utji, entonces, naya invit'awayarisma purt'anim aka uksankañäniwa. Transmitiñataki, ¿no? En vivo, ¿no? Jamuqt'aniwayañäniw jilata, jallallakipanaya jach'a mallku José Mamani, aksankaraki, ukhamaraki Mario, jilata Mario, jupax concejal. Lo que hablábamos con nuestro compadre Franz Laime es que también hoy por hoy en nuestros municipios está nuestra misma gente asumiendo de concejal, asumiendo de alcalde, compadres, comadres. Antes, hace unos años, era pues otra gente que ni conocíamos, ¿no, compadre? Ahora es de nuestra propia gente. Jilata, bienvenido, gracias. Él es el concejal. Kullaka Inés, ukhamaraki jach'a mallku de Makuqma, jach'a mallkutayka de Makuqma, kumarak jach'a mallku de Makuwas, jach'a mallkutayka de Makuwas, hermana Bartolina, kumarak jiliri mallkus, hermanos concejales, taqpachani. Ukhamakipanxa, akar katuqt'apxista, ukat sintiw jallallt'apxsma, hermana. Ukhamakipanxa nanakaxa thuqt'asiniwa 1 de octubre, jichha domingo jutkan ukaw, hermanos, ¿no? Gran hinchada de Qinaqinas, ¿no? Capital de Qinaqina, Jesús de Machaca sañäni, ukham, ¿no? Entonces, ukanwa thuqt'asipxani, ukasti kunarus signifique sata qallta, sata qallta, uka qalltasin, ¿no? Sata ukurut qallantaswani, sat'apxani, hasta noviembre phaxsi chika phaxskam, ¿no? Jallalla, jallalla, compadre, nuestros compadres. Hermanos, entonces, aski urukipan, kullaka. Jumatakis ukhamaraki, jach'a jilata, jilata concejal, kullakanakax purt'anipxaraki, jupanakampis aruskipt'añäni. Nuestras autoridades, ustedes han visto, me encanta realmente ver a nuestras hermanas con esta vestimenta en la investidura de autoridad de las esposas de los mallkus. ¿Cómo está, comadre? Bienvenida, ¿su nombre? Walikiwa, kullaka Inés, aski alwakipanaya, ukhamaraki. Sutixaxa Hortensia Cruz, jach'a mallkutayka de Macoas, ukhamaw jach'a tayka irpxart'asktanaya, khaysa Macoas, marka Macoas uksa tuqina, hermana, ukhama kullakanakampi wakicht'asipkarakta wal thaqhunt'añataki, uka phunchhäwina, sata taypi satjamaxaspaw, pero aka qina qinax thuqt'añatakix, qinayanak jawsthapiñataki waljan, taqpachan ukuru qhachwant'apxan, ¿no? Thuqhunt'apxani, ukat qinayanaka apthapxani, hermano. Aksaru, thuqt'añani, comadre, ¿no? Ukhamapi uksat, aksat qinayanaka uñstanxpan, sasaw thuqt'añani, hermana Inés. Jallalla. Ukham sasinaw nax jawit'awañ muntwa taqpachaniru aka uñt'anipkit canal. Khaysa municipio de Jesús de Machaca uksat jan armasipxañäniti kullakitanaka, taqpach isinakasas wali jiwakiw, hermanas. Taqin jilanaka, kullakanaka, domingo qamart'ir purt'anipxam, taqi uka phunchhäwix wali jiwakiwa, qinayanak jawsthapt'añataki, qhachwant'añäni ukhamarakiw. Achuqawinakas utjarakispa, hermana Inés. Kunjamatix sarawix utji, ukhamarjamaru phuqt'arakiñäni. La kullaka subcentral, la tayka Bartolina, kamisaki kullaka, walik purt'aniwaytax. Walikiwa, jallallakipanaya, kullaka Inés, ukhamaraki qawqhanisa uñtanipkistu aka Canal 4, jupanakar jallallt'añäni kunakitixa, waljani uñtanipxistu, thaya tuqinakana, ukhamaraki qhirwa tuqinakana, junt'u tuqinakansa, jall ukhamatawa taqi chiqaru purt'ataskaraki, aksa canal tuqinanakax chiqpachansa purt'anitwa, kunakitixa jiwasana saräwisa, isthapt'äwisa, thuqt'äwisa, nuestra cultura, jall uka uñt'ayiriw nanakax purt'aniwayapxta. Ya, kullaka. Aka alwatan kullakita, kunatixa jiwasana thuqt'äwinakasa, saräwinakasaxa, janiwa k'uchirt'añatakiki, kunjamatixa anqäwi thuqt'äwinakaxa, k'uchirt'aña amtampi thuqt'ataki, jall ukhama thuqt'atakiti. Jan ukasti jiwasana thuqt'äwinakasaxa, pacha saräwimpi, luräwinakasampi, waythapt'asa chikancht'ayasa thuqt'atarakiwa. Ukhama kullakita. Ukhamipanwa chiqpachansa aka danza autóctona qina qina, qinay qinay thuqt'äwi, jall ukhamata sutis inas jutchi, jall ukhamawa yatxatäwinakas uñakipt'ataskarak kullakita. Isinakasasa uka pachparaki, khaya qhawa jisqanxaya, ukasa wali ch'amampi, mä jiwasan espíritu jall ukacha, sawt'äwinakasa, saräwisa, kuna achuwinakasa, uywa achäwinakasa utji, ukanaka nanakax uñt'ayapxarakta. Walikiw jallalla, comadre subcentral, jiliri tayka jach'a mallku, kamisaki. Kamisaki, jallalla. Ukhamaraki licenciadampi, hermanos, jach'as. Ukhamaraki kullakita, jumankiw, tía. Hermanos concejales, nayarakiw jawillt'awayaxa. Nayax jawillt'awayapxsmawa. Machaqueño jilatanak kullakanaka purt'anipxam thuqt'iri domingo. Nanak thuqt'asipkawa. Ukhamaraki Jesús de Machaca, ukhamaraki Santo Domingo nayra jach'a jila también. Ukham jawillt'awayapxsma nayax purt'anipxam sasina. Ukhamarak nayax sutixaxa Yolanda Llanquimita, jach'a mallkutayka de marka Makuqma. Jallallakïpanaya. Gracias también al Instituto de Lenguas y Cultura de la Nación Aymara que está acompañando también. Reiteramos, Franz, la invitación para este primero, para el día domingo, compadres, comadres, en Jesús de Machaca, en la provincia Ingavi, nuestros hermanos, nuestras hermanas, autoridades originarias, como ustedes podrán observar, nos van a estar esperando. La invitación, por favor, qina qinas, un encuentro de cuántos qinas habrá, realmente va a ser hermoso. La invitación, por favor. Sí, por lo menos 20, más de 25 comunidades bailando qina qinas en todo el municipio de Jesús de Machaca, como decíamos, para invocar la lluvia. Jallu jawst'añataki, qinay qinay jawst'añatak ninkarak, hermana, saskanxa. Ukatakiw thuqt'awapxa, para eso se va a bailar. La invitación para los hermanos y hermanas de las ciudades, tanto del Alto, de La Paz y también del interior, porque también hay hermanos que llegan desde Brasil, también de Argentina, porque aymaranakaxa taqi tuqinktanwa, estamos en todas partes. Entonces, este domingo, Jesús de Machaca, la capital de la qina qina, también es conocido, aunque hay que decir que también la qina qina se baila en otros lugares, en otros municipios también, hermana, pero en Jesús de Machaca también el municipio ha declarado como una danza oficial a la danza del qina qina. Entonces, nosotros vamos a estar, querido Franz, vamos a estar el primero compartiendo, trayendo las imágenes y compartir y hacer conocer a nuestros compadres, comadres. ¿Nos vamos bailando, Franz? Claro que sí, qina qina de todas las variedades. Entonces, el día domingo en Jesús de Machaca, la invitación para toda la población que se encuentra en La Paz para viajar. Además, hay dos caminos de acceso fácil. Por Huaqui se puede venir también a Jesús de Machaca, también por Viacha. El de Viacha es más seguro y más rápido también, pero se lo dejamos a elección para vivir un domingo lleno de cultura, apoyando a nuestra lengua y cultura, por supuesto, desde el Instituto de Lengua y Cultura de la Nación Aymara. Terminal interprovincial. Así es, también desde ahí se puede embarcarse. Tata Kusillo, qhipt'antaw. Kamisaki. Waliki, kullaka. Kamisaki, jach'a tío. Arunt'away munta, marka rebelde, pueblo rebelde. ¿Por qué se denominaron filósofos revolucionarios los machaqueños? Porque nunca permitieron la intromisión de la política foránea. Nuestros abuelos tenían una política muy bien consensuada entre las dos markas, Kupi, Ch'iqa, Alaya, Aynacha, Orensaya, Aransaya. Es muy admirable. Los machaqueños habíamos marcado récords en la historia de la humanidad, en el tiempo del coloniaje, también en la época de republicana. Hay mucho que cortar la tela sobre la historia de los machaqueños, hermana. Es el único pueblo que ha hecho resistencia a la invasión española. Eso es muy interesante. El hermano Franz muy bien sabe la historia. Tiempo nos faltaría para explicar todo esto. Ya vamos a estar hablando. Yo, por ejemplo, la expresión de la música originaria brinda alegría. ¿Ya? A la Pachamama, dice, la humanidad del mundo andino rendimos culto y agradecimiento a la naturaleza. Esos términos filosóficos son muy interesantes. Yo vamos a estar hablando, lo vamos a invitar, ¿ya, jilata? Muy bien, vamos a estar. Jikisiñkama, compadre, gracias. Jallalla, jach'a mallkunaka, jallalla, mama t'allanaka, muchas gracias. Nos vamos a ir con música, por favor, compadres, comadres. Jallalla, jach'a suyus Ingavi. Jallalla.